Yees Xiauj Thiaj. Tam sim no koj twb raug kuv cov tshuaj txhaum lawm, txawm li cas los koj yeej yuav tsum kawg tuag nkaus xwb. Pog Thiaj, thov nej tsis txhob ua li ntawd rau nws, thov nej thiab. Txawm hais tias yuav kom tsis ntaus neb los yeej tau, tiam sis mas neb yuav tsum los mus lees lub txim txhaum rau, mas neb thiaj li yuav tsis raug ntaus zoo li no ntxiv lawm. Hais li cas xwb niam tuam thawj tub rog. Peb twb tsis tau ua txhaum dab tsi, lawv tsuas yog los ib liam xwb. Yog li ntawd koj yuav kom peb lees lub txim txhaum dab tsi no mas? Muab hais los mus lawm mas kuv los kuj tsis xav ua li no kiag li thiab. Tiam sis yog ua li cas neb ho yuav muaj lub siab phem siab tsis zoo, xav ntxeev siab rau lub teb lub chaws ua saib tsis taus huab tais, yog li ntawd neb thiaj li raug tsim zoo li no ntag. Kuv los tsuas yog ua raws li huab tais tej lus txib, tsis muaj lwm txoj hauv kev los. Qhov zoo lawm mas kuv xav hais tias neb cia li yeem los mus lees qhov tseeb, yog tsis li ntawd ntshe neb haj yam yuav raug mob hnyav tshaj qhov no thiab no. Koj niag ntsej muag liam ntawm koj, txhob txwm ua ntawm ntawd cuav ib liam kuv, kom kuv los lees txais lub txim no los? Koj mloog kom zoo na, tsis txhob npau suav hais tias kuv tus ntawm no yuav los lees txais lub txim txhaum no kiag li. Yog tias xav rau tsis txaus ntxiv los yeej tsis ua cas. Yog hais tias koj tseem tsis kam lees lub txim txhaum thiab no, kuv yuav ntaus koj li no tas li yeej tsis tsum kiag, ua kom koj raug mob tsis txaus kom tuag. Tub txib, nej cia li ntaus mus ntxiv. Kuv thov lees lub txim txhaum lawm. Koj yuav los lees lub txim no tsis tau, kuv yuav tuaj yeem tus zoo dua, yuav kom kuv los mus lees tej yam kuv tsis tau ua txhaum, es raws luag tej ib liam xwb, kuv yeej tsis kam kiag li. Xav tias tsis kam lees lub txim txhaum ntshe kuv tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm no los. Tub txib, cia li los tua niag ntxhais npab. Thov nej tsis txhob li cas. Koj txiv, koj txiv, koj txiv, koj txiv, koj txiv. Yees Xauj Tsheej, tam sim no koj twb lees lub txim txhaum lawm, txawm hais tias koj yuav quaj qw thov npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg pab tau lawm. Nyiaj Vam Ntxawg, Liam Ntxhauj Xim, yog ib tug thawj coj loj thiab tseem yog ib tug neeg muaj nuj nqis rau huab tais. Yeej tsis muaj hnub nws yuav rhuav tshem lub teb chaws no kiag li. Kuv xav hais tias yeej yuav tsum muaj neeg phem iab liam rau nws xwb. Nyiaj Vam Ntxawg, thov koj saib kom tseeb tso. Koj hais li no, koj txhais tau hais tias kuv yog tus uas tsim teeb meem muab tej no iab liam rau Xauj Tsheej tsev neeg, thiab tej uas kuv ua tag los no yeej tsis muaj tseeb li huab tais hais no puas yog? Tsis yog li koj, kuv tsis tau xav li ntawd kiag li, tsuas yog xav hais tias koj twb tsis tau muaj pov thawj tseem ceeb. Tub Txuj Xoob, koj sim saib ntawm no saib. Tam sim no Liam Xauj Tsheej nws twb kam los mus lees lub txim txhaum lawm, tsis paub hais tias qhov pov thawj no puas tau tseeb txaus thiab. Leej txiv, kuv, twb yog kuv raug lawv iab liam nkaus nkaus xwb, nws yeej tsis yog kuv ntxeev siab. Koj raug iab liam? Yog hais tias koj raug iab liam tiag tiag, vim li cas koj thiaj lees lub txim no? Kuv raug lawv quab yuam nkaus xwb. No nws yog koj tus tes ntawd. Puas yog li ntawd? Yog vim li cas tiag? Vim li cas koj thiaj ua li no? Koj twb tsis tau ua txhaum, vim li cas koj ho lees lub txim txhaum? Koj ua li no lawm, es kuv yuav ua li cas thiaj li pab daws tau koj lub txim txhaum no mas los? Koj twb hnov lawm los? Ntawm no yog nyob qhov twg mas los? Koj hais ntawm no los? Qhov no yog qhov chaw nkaus ntawm peb plaub plag neeg los. Ntawm no yeej tsis muaj leej twg nrhiav tau. Koj nyob ntawm no tsis txhob poob siab. Yog ua li cas kuv ho tuaj nyob tau ntawm no mas? Koj tsis nco qab lawm los? Cov neeg phem twb rau tua koj raug sab heev, thiaj li ua rau koj tus kheej tsis nco qab lawm. Zoo rau qhov muaj tij laug Tooj Vas pab nqua cov tshuaj txhaum koj lub cev tawm los, yog tsis li ntawd ces ntshe tam sim no peb twb pab tsis tau koj. Niam Xauj Tshee muaj lub siab tsis ncaj ncees ntxeev siab rau lub teb chaws, kuv twb ceeb toom mus rau tsoom hlob paub lawm. Nej sawv daws mloog kom zoo, ib pliag tom ntej no ces yuav coj Liam Xauj Tshee tsev neeg mus txiav caj dab lawm ntag. Tso kuv, tso kuv tawm mus na kuv txiv, tso kuv na, kuv txiv, tso kuv tawm mus na, nej yuav tua yawg hlob Liam tsis tau. Txiv, koj yuav ua li ntawd tsis tau. Yog koj ua li ntawd tom ntej no kuv yuav muab ntsej muag mus rau qhov twg? Kuv ib txwm hnov lawv cav hais tias Liam Xauj Tshee tus tub yog ib tug uas muaj peev xwm thiab muaj lub siab dawb siab zoo. Xav tsis txog li hais tias nws kuj yog ib tug neeg uas tais caus kawg li thiab los sav. Kuv tuaj lawm. Xiau Thiaj. Xiau Thiaj, me tub, koj cia li mus. Niam thiab txiv. Xiau Thiaj, koj tso siab tau, xam txog kev phooj ywg ntawm koj txiv thiab kuv, cia kuv mam li los ua tus pam tas koj, koj niam thiab koj txiv nkawd lub ntees. Xib fwb, yog koj tseem xav hais tias kuv txiv yog ib tug koom ciaj koom tuag nrog koj yav dhau los, tsis tsim nyog koj yuav ntseeg cov neeg phem no es tua kuv niam thiab kuv txiv. Xib fwb, koj yeej paub kuv txiv tus cwj pwm zoo sav. Yog li koj qhov ncauj, tus